fikrini değiştirmeye çalışıp da duvara tosladığınızı hissettiniz mi? Ya da bir sunum yaparken herkesi kendinize hayran bırakmanın sırrını düşündünüz mü? İşte bu soruların cevabı tam 2300 yıl önce Aristoteles'in Retorik adlı eserinde gizli. Bugün o sır perdesini birlikte aralıyoruz. Bu soru aslında hepimizin hayatının bir parçası. Bir iş arkadaşınızı yeni bir stratejiye ikna etmeye çalışırken, çocuğunuza ödevini yapmasını söylerken, hatta arkadaş grubunuzda nereye tatile gideceğinize karar verirken bile sürekli bir ikna çabası içindeyiz. Peki bunu gerçekten nasıl daha iyi yapabiliriz? Düşünsenize tam 2300 yıl önce bir dahi çıkıyor ve insan iletişiminin yani ikna etmenin adeta bir kullanma kılavuzunu yazıyor. İşte o kişi Aristoteles ve o kılavuzda retorik. Aristoteles için ikna böyle ucuz numaralar, kandırmaca falan değil. Hayır hayır. Aksine sağlam bir mantık üzerine kurulmuş, adeta bir mühendislik harikası gibi 3 temel direği olan bir yapıydı. Hadi gelin bu yapının kodlarını birlikte çözelim. Ve işte sahneye o meşhur, o efsanevi üçlü çıkıyor. Argümanınızın mantığı olan logos, dinleyicinin duygularına hitap eden pathos ve sizin bir konuşmacı olarak güvenilirliğiniz olan ethos. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden ilk sütuna yani işin beynine dalalım. Logos. Argümanınızı nasıl kaya gibi sağlam hale getirirsiniz? Aristoteles'in gizli silahlarından biri bu. Adı entimem. Olay şu, siz bir argüman sunuyorsunuz ama bir parçasını kasten eksik bırakıyorsunuz. Neden mi? Çünkü o eksik parçayı dinleyicinin zihninin tamamlayacağına güveniyorsunuz. Bu resmen bir zihin oyunu. Mesela Aristoteles'in kendi örneği. Çünkü o olimpiyat oyunlarında zafer kazanmıştır diyor. Yani? Bu cümlenin tek başına bir anlamı var mı? Aslında var. Çünkü beynimiz anında bir bağlantı kuruyor. Eksik olan ne peki? İşte sihir tam olarak burada başlıyor. Beyniniz anında boşluğu dolduruyor ve olimpiyat oyunlarında ödül bir taçtır. Bu bilgiyi siz kendiniz eklediğiniz için argüman artık sadece benim argümanım olmaktan çıkıyor, sizin de argümanınız haline geliyor. Bu onu o kadar güçlü kılıyor ki, inanılmaz. Aristoteles bize sadece mantık kurmayı öğretmiyor, aynı zamanda değerleri nasıl tartacağımızı da gösteriyor. Bu tabloya bir bakın. Nadir olanın, yani altının, bol bulunan demirden daha değerli olduğunu nasıl kanıtlarsınız? Veya bir amacın, mesela sağlıklı olmanın, ona ulaşmak için kullanılan araçtan, yani egzersizden daha önemli olduğunu nasıl savunursunuz? İşte Aristoteles bize bunun için somut bir çerçeve veriyor. Bu, tartışmaları kazanmanın anahtarlarından biri. Ve bakın bu yapıya. Binlerce yıl önce yazılmış ama bugün bile dimdik ayakta. Şöyle bir düşünün, izlediğiniz en iyi sunumlar, en etkili konuşmalar, hepsi aslında bu 4 adımı izlemiyor mu? Dikkat çeken bir başlangıç, sonra konuyu anlatan bir kısım, ardından kanıtlarınızı sunduğunuz bölüm ve tabii ki dinleyiciyi harekete geçiren, duygulara dokunan o müthiş final. Formül basit ve evet, hala kusursuz işliyor. Tamam, mantık kısmı cepte. Argümanımız kaya gibi sağlam. Ama bu yeterli mi? Tabii ki hayır. Şimdi iknanın ikinci ve belki de en hassas sütununa geçiyoruz. Patos, yani dinleyicinin duygusal dünyasına girme sanatı. Aristoteles'in dehası burada da devreye giriyor. Diyor ki, duygular öyle havada uçuşan, anlamsız şeyler değildir. Her duygunun bir matematiği, bir kimyası vardır. Mesela öfke. Nedir öfke? Sadece sinirlenmek mi? Hayır. Aristoteles onu adeta bir cerrah hassasiyetiyle tanımlıyor. Haksız bir küçümsemeye karşı duyulan, acı veren bir intikam arzusu. Ama durun, dahası var. Bu tanım ona yetmiyor. Öfkeyi neyin tetiklediğini, yani o küçümseme dediği şeyin ne olduğunu da 3 parçaya ayırıyor. Birini önemsiz görmek, yani hor görmek, sırf gıcıklığına birinin isteğine engel olmak, yani gares ve sadece kendi zevki için birini utandırmak, yani küstahlık. Gördünüz mü? Duyguların bile bir mantık silsilesi var. Ve işte işin en can alıcı noktalarından biri. Aristoteles bize bir harita sunuyor. Diyor ki, bir duyguyu anlamak, onun zıttını nasıl yaratacağını da anlamak demektir. İnsanları neyin korkuttuğunu bilirseniz, onlara nasıl güven aşılayacağınızı da bilirsiniz. Korkunun koşullarını tersine çevirdiğinizde ortaya güven çıkar. Bu kadar basit ve bu kadar dahice. Mantığımız tamam, duygulara hitap etmeyi de öğrendik. Şimdi geldik son ve belki de hepsinden daha güçlü olan sütuna, etos. Yani sahnedeki kişi. Yani siz.
Sizin karakteriniz, sizin güvenilirliğiniz. Aristoteles'in şu sözü her şeyi özetliyor aslında. İyi insanlara diğerlerinden daha tam ve daha kolay inanırız. Bazen ne söylediğinizden çok sizin kim olduğunuz, dinleyicinin gözünde nasıl bir yere sahip olduğunuz çok daha önemli hale gelir. Güven en güçlü argümandır. Peki ama bu güveni, bu etosu nasıl inşa edeceksiniz? Aristoteles burada da bizi yalnız bırakmıyor ve adeta bir araç kutusu sunuyor. Geçmişteki iyi davranışlarınızı hatırlatın diyor, olayları yorumlarken ahlaki bir duruş sergileyin, kendinizi saygın insanlarla ilişkilendirin, bunların hepsi dinleyicinin zihninde sizin iyi insan profilinizi oluşturmaya yarar. Yalnız çok önemli bir kural var, samimi olmak. Kullandığınız dil, kimliğinizle, duruşunuzla uyumlu olmalı. Yani bir köy kahvesinde konuşan bir amcayla, üniversitede ders veren bir profesör aynı kelimeleri kullanmaz değil mi? Dinleyici bu yapaylığı, bu samimiyetsizliği anında sezer. O yüzden kendiniz olun. Peki, tüm bu parçaları birleştirelim. Mantığımızla kurduğumuz argüman yani logos, dinleyicinin kalbine dokunduğumuz patos ve kendi karakterimizle yarattığımız güven yani etos, bunlar bir araya gelince ne oluyor? Elimizde artık sadece bir fikir değil, bütüncül bir ikna stratejisi oluyor. Güçlü bir argümanınız var, logos. Bu argümanı dinleyicinin duygusal dünyasına uygun bir şekilde sunuyorsunuz, patos. Ve tüm bunları söyleyen kişi olarak siz güven veriyorsunuz, etos. İşte bu üçü bir araya geldiğinde ikna sanatı gerçek gücüne ulaşıyor. Biri eksikse yapı sallanır. Günün sonunda ikna etmek gerçekten de muazzam bir güç. Ve Aristoteles 2300 yıl önce bu gücün şifrelerini bizim için çözmüş. Şimdi asıl soru şu, siz bu gücü nasıl kullanacaksınız?